Hello dolok, good morning jotono, tei haino hai lamsogo tini ani tei kisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe ang phung siri siri ni jora o kisa khumrok tini nai tongmani do. Tini khe teisa vlog start khai tongo jora ta phung sini. Iko nokni phunukgana. Iko ani aloe vera kaijak do o jaga o, obo torsi malangliya hwnkhe tabuk hwnkhe iko twi malu ta. O watwi kwrwi bwla satung jora obo, hari jotono thompra thompra khe sajajak. Obo jotono hamphani akol. O jaga o hwnkhe samsa ta beko bai ham tongkha. Aro dalok bo khe khiklai rimani dalok jotono tokhomsa simi khe ta. Hwnkhe oro banda bo kinaro phangjak kaijak tongo. O aloe vera hampo thwngo abo bai se. Hwnkhe obo hwnkhe jotono tokhomsa simi khe thompra pora wngkha khe. Hwnkhe yang tongo jal simi tong sio do. Obo hwnkhe kunu nukjak, obo hwnkhe dalok se. Yang jal saka tei kaham khe nuk, obo dalok se do, oro duita tobo dalok tongo tei yang obo kaisa tongo. Omo hwnkhe jal ri tonwi se marak sio. Hwnkhe oro bo tongo do. Obo hwnkhe nahadi. Bubar bar obo hi. Naithok naithok obo. O khumni bumung ang ma swmaiya, tamni khum bo wngkha sidi. Kolok kolok kaham kaham naithok naithok tongmani bo. Yang tongo taisa, obo aloe vera no. Obo hwnkhe iko khum, tamni chwng hwnkhe khum laki hino tabukno. Obo khum laki no. Obo bo yang tongo taisa aloe vera rok. Togo ero takhum jala. Oro khe iko banta kaijak. Omo khe iko ang mung rwmaya da se torsoka bo. Mani khe bo bubar baro hinwi se twi phimani do. Twi rok bubar baro hinwi khe hwnkhe abo se tamjani mo khe basa bariya. Tabuk khai nirokno golap khum phunuknai do, no naithokjak bai sabai di norok. Iko. Rikya. Abo sada golap colour se do. Hwnkhe haiphano aboni bubar ekdom naithok naithok baro tai he. Colour khe tikhe swnaya sada golap. Hwnkhe golap ni hai teibo hamkha omo. Bazar o paimani system o chwng khaja rogo paina bai paiya de. Abo hai kheno baro abo ekdom naithok rikya. Golapi colour hwnkhe ang teibo chajak kha to abo sada golap ni kwchak ba golapi hwnkhe obo hwnkhe colour khe naithok do. Abo se, oboni khe bubar naithokya tai hwnwi, obo oro dui jal tongo golap ma. Yaphang kaito phangsa haino tongo, obo oro phangya phuru wngwi rima ta, yokhagwi kairi rimani. Naithokjak bai sabai di norok. Ma, busu tongo obo. Ani khum tei abo ekdom naithok naithok khe bar tongkha do. Kono hani khum tei abo se naithok naithok khe bar tongkha o jaga o. Tabuk khai iko wa colour rok twijak do. Thang tongo meeting team khakna bagwi. Tini to songsa ya abo do hwnkhe khwna rok phano chanai khe hwnkhe ulo khai wngwi thangna hinwi khaksigna hinwi. Meeting team. Ei karon nukha thalik belai abo kotor nukha. Abono khak talangnai. Mane thani tongo do harungo bo tongo ei kain tola o. Harung koi jeswk muya phaimani. A tola o no ta. Kono nuhurbaikha. Mukhun thiring. Abono khak talangnai. Thani no khak talangnai maganang thangnai belai ulo khe. Mukhun thiring rok godor rok thagwi riba na mosdeng rok. Hwnkhe aboni bagwi no khagwi twlangwi jesa phano chanai kha. Kaisa kaitor kwtwng chanai pura sure abo khwna phunukgo chajak gana tini to chajak glak kha abo. Khagwi paikha. O jaga o thaisa hinwi phaimani se do, oro ang joto thaisa se nang tongmani se thaisa thainwi. Oro mang ta hwnkhe joto thaitham tongo ta. Thainwi borok khakliya. Thaisa hwnkhe abo masong phano khakjak se do ta. Oro thainwi man thaka hwnkhe ba. Aiya. Tak tola o thang tongo. Aiya. Aiya. Khajana bagwi. Ekdom tola ya diba mo. Harung kinar se mo, harung kinar. Obo thaisa. Gap kwlai khe horo chop chop. Aya. Siri siri. Teng liya. Tabuk hwnkhe tei wakolok bai koi pailai liya. Bising bising camera bo tongo hwnkhe hai na hwnkhe obo simi twlang thangra nai hwnkhe. Wakolok ulo twlang phasinai ta. Thangra na koi hwnkhe. Yang khe iko bisna bisna tei je do. Direct ang exercise khaibai kya. Bwsa bwsa kang kene. Mwkhang suya kene exercise khai tongkha na hwnkhe. Aboni pore kheno khum rok tuliwi iko. Mukhun rok kholrwng kha ta. Yang asani bo bwsai thangkha hwnkhe bisna tei kwlwng jale. Tabuk phano se belai khe chuma thugo ang hwnkhe twi ko. Mo khe bebo khe tamo jani salogo aswk no tongo horo hwnkhe tei fan phone chini nai ta thuna phuru kha belai khe chichum chumui ma thu. Norok bo da teng bai sabaidi. Karon bisna rok tei sari bai gira na. Taklai ni sab sab thaibung kubun ma chakha sabaidi. Tabuk hwnkhe thaibung kubun chanai ekdom norom thaka. Hwnkhe ekdom teibo khiring khiring ang to thaibung kubun hamjakma khe hamjakya haiphano bosor kwtalni ba chani no. Iko chagrana chini nogo swkang se thaipung kubun sokbai khe aphuru hwnkhe tamo chaliya. Thaipung no ang chana muchungya do chakha hwnkhe. Bwsak sirijago ta kolom tin jora o aboni bagwi chajakya. Ma tini haiphano chani se ona. Bwswini bagwi se thaipung kubun kaijago ta hwnkhe mo bahan rok khibi hwnwi maganai ribana nogo chanai bo kwrwi hwnkhe. Aboni kisa chani wngkha kisa chani rwgwi baksa hwnkhe bwswlwi sini sokna rok sinaikha. Iko bora aswk chai mansina ba chai maliya aswk chakha iko koitang kha. Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, at, noi, 10, 11ta chakha. Yang pas, yang soi. Hingke iko o jaga o sina kisa tei se ekhirok jakho abo se 11 bokol chai sika 10 tongkho tei oro tei langkhano. Chai maliya aswk thaipungno ang tei se hamjakma to hamjago thogo. O bwsak mwnam yari ba kolom tini ta kolom jora chakha hingke aboni bagwino bisi moida thaipung kubun chakha aboni bagwino chajakya ang thaipungno. Bo chakha hingke to thogo, thogya to wngya. Hingke abo bwchwlwi rok sokna rok bai sina hingke.